Nasarakan iti may nga bangkay nga tumtumpaw iti Abra River, amasarakan iti barangay Banawang, Santa Ilocos. Basar iti baskag iti biyang iti kapulisan iti natakamat nga ili. Managan iti Ryan de Peralta, iti imuna nga nakakita nga adda tumtumpaw nga bangkay iti natakamat nga karayan. Adagos na met nga napan, imbaga dagiti mangitortorong iti linteg. Insigi damit nga nagresponde dagiti kapulisan iti PNP Santa, nga indadaulwan ni Police Chief Inspector Greg Guerrero, Chief of Police iti nasao nga ili. Nabigbig ti biktima iti nagan nga Emerson Villarosa, Iola, 20 iti tawen na, awanan ti asawa nga agnaed iti barangay 5, Bantay, Ilocos. Timawag dito Ryan de Peralta ken kapitan ABC ket baga nga adda nakita ng naka kwadjay iti karenti Abra River iti stan napang tropa ket nakita mi meten dito floating di gayan ti karayan. Napakamuan nga ti biktima ani Villarosa ket agsusukot iti reklamo ken kaso na iti panagtakawan iti kabangibang nga ili kang ronaan ti ili nga bantay. Aw mi tinay baga na kanya nga kot iti nakapatang ni ti parents na remor lang kano ti Friday alas 9 hanggang DJ ketang kanon nga nakawawid di balaydan. Pasar ti autopsy report nga imparwar iti Philippine National Police ti ili asanta pan nakapangpangor iti ulo iti makitkita arason apan nakatay iti biktima gapuanan ta adadakkel nga donor iti aking kanawan nga kiday na. Dito pa nakatay na under investigation la tama tata nakita ng konta at dami tama dyan ti ulo na dito ti right nga kuha na ito kiday na kaya dito sigunti kuha na ni Dr. James Bueno dahil lang met nakita na nga tama na o met dahil kasila kuma tama ti paltog when no kwa kasi hindi nakapatangkot at sapa baga na may nga it's either na patit ti bato o tayo yan ti ulo na. Iti pa nagturong iti press corps iti pagtaen ti biktima. Dita nga nakuna digiti pamilya Villarosa nga rimuar iti biktima iti oras ti alas 9 iti rabii iti napalabas nga Sabado. Duwa nga aldaw sakbay nga mapukaw ni Villarosa ket adda napan nang ipakaammo kadakwada nga mapanda bigbigay iti bangkay nga nasarakan da nga adda iti maysa nga proninarya ket dagos met ginapanda kinita ket ditada nga nabigbig nga insigida gapuanan iti marka iti bagi iti biktima. Awan iti pambalapatan iti pamilya iti biktima no sino man iti akinaramid ken ti membro iti pamilyada. So dita nga ikis na iti ustisya tapno magunod damet laeng nga insigida. Ryan Pardo, Core TV News.